Maður stóð valið frá okkar leik. Hvað?
Allez, fais! تمسكه ريحة سكرية حطيتها بس أكل أو كذا Ya, sí está de manera de verdad. Que si hay que escribir el partido que da antes de
Jag åkte till det och gett
leið og þú kemur, það verður ekki öryggi. Þetta bara áhugaverð. Það gekk svo flott hjá mér.
Þetta reynsbytta. Þetta reynsbytt. Reynsbytt. Það komið aftur inn hana. Ha? Þetta komið aftur inn. Og fór þetta út? Þannig ég veit ekki.
Má það byrja? Hver er að búið? Outside. Right. Valli to the first game.
60.
Nee. Það er ekki veit sem Já, ég blakkaði það fyrst. 54 ára. Já. Við reiknum þetta svo 10 sem við. Já. Ég var bara 26 þrísvar eða eitthvað.
Alltså. Ja. Alltaf verið þetta verið að spila góður. Demól.
Första tablån.
fucking Tokyo.
Þetta var líka með vestar. Það reyna að hafa þetta tækt.
Til að stilla sér upp í Það er stórt 180 ára. Þetta var ekki svona. Þetta er svo búið að svona vera. Kasta en fyrst skipti eitthvað smá í gættu. Þetta búlið. Ég nenni ekki að hreyfa mig sko. Hvernig er þetta?
Gefa hann bara leikina. Alltaf topp. Sýtið til. Refs.
Svona ég nefndi líka það.
Það heiður að skoða þetta. Ef að vera hérna með hérna, kannski ég öruggara. Það er bara betur. Það er það hér. Ég svo ekki. Byrja ég. Já, ég held það sé. Shit. Good luck on that film, boys.
Ville se on
uppskottet.
Þetta var lengi, ég var svona rosa stutta. Já, það getur verið frá því. Ég hugsaði þig Jessi, Þetta virkar ekki meitt.
þætti. Þetta er svona, þannig Já. að það er svona út og svo dými sem bara beint. Bara við spík. Það var mjög heppir þetta þarna. Voru byrjaðir. Þetta er svo pirrandi sko.
Yes. 16. 34.
96. Já, sorry. Langbæsti leikur fyrir. Takk fyrir að hafa maður. Ég veist ég held það. Samt leikur ekki eins og það væri eitthvað prófið. Tveir sem er volli bara. Það veist það svolítið. Var það ekki 26 sem er það? Síðast það í... Voru ekki fyrstu 2-3-3? Þú veist það best. Ég held að það hafi verið sko 3-3. Miðað við svipina þá held ég að... 3-3 og 20. 3-3.
Fyrstu tvær í þetta leik. Mér sýndist nummer 2 var að William. 20. En það getur Þetta fyrir break. Nei, ég veit ekki. Þú dómarinn, ég veit ekki. Mér sýndist hinn var að hérna við sko. Ég hérna ekki skorið við þau. Ef ég tek upp útvorið. Það er eitthvað. Hver að búla? Var ég mætti ekki að ég var ég mætti. Gaman að vera í kamerun og sjá. Þessa pílur var. Það var svona flott. Did not feel like. Breytti þessum 43 í 26. Það var ekki 26. Þetta var...
skemmtilegt. Þú alltaf sko, ef það hefði verið 26 og þetta botnum og hún kallt þá sko. Hef ég þá endað í tóm? Ég er bara Veistu þú það? það er bara lífist það. Já, Wonder. ég hafði reiknað allt sko. Ég var bara, ég leit ekkert á þetta, ég reyði það brú. Ég hugsa bara, hún lítur að vera bara 820. Skólabók þetta er svona. Þú tókst ekki eftir neinu, ef ég ekki sagt neitt. Ég er svo góð. Það er búlið það. Sweaty.
Stundum er það fyrst, já, ég bara grýta það í, ég bara sleppa það, hóka fast, bara ég var mikið grýta. Stikka það svo.
Það er bara því. Það var valmöguleikinn en ég stóð það ekki.
54 eftir. Þegar ég sá á bílinn að parkera fyrir áttina, þá var ég fengið að sína að það var líka helvítið. Það var helvítið sætt.
verður að skora þetta.
í gangu. Það eftir
Þessi var spennandi. Ég kalli þetta bara stjórnstæki.
Típan sem mann langar að skella í 180. Já, ég er típa, það er típa sem er gott að mýja, sko.
einhvers staðar. Alveg tilbaka og inn í Czech Rapids. First one next time with the point.
14 bílar sem 11. Hundrað og 730.
Thank you.